Tabe jembatan. Ya, balik-balik ke kamera. Ya. Bombang-bombang silacu-lacu ri latasi temmakkewi naletei paseng ri paseng utappaiki baja-baja. Bara ullei naletei passengereng taro sisengeng. Uddani pale bali uddani bali sitaro pannawa-nawa. Upasa niasa memengi kali tutung utolangi tania rupa kuminasa nyawaku sappa tiroanga. Rekko pale tenri lolongeng ada pangampe ri sappae mannioka tudang ri langi temmagaga ri sompari. Upasa niasa memengi kali tutung utolangi tania rupa kuminasa nyawaku sappa tiroanga. Rekko pale tenri lolongeng ada pangampe ri sappae mannioka tudang ri langi temmagaga ri sompari. Rekko pale tenri lolongeng ada pangampe ri sappae mannioka tudang ri langi temmagaga ri sompari. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Qala ta'ala, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Qala ta'ala, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tazawwajun nisa'a fa innahunna ya'tina bil mal. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Video kocak, video hiburan. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Adam Malik bin Syamsuddin, saya nikahkan engkau dengan Nur Asma binti Syamsuddin. Walinya telah kepada saya dengan mahar 2 juta emas dibayar tunai karena Allah. Sah. Sah. Paseng ri paseng, utappaiki baja-baja, bara ullei naletei. Passengereng taro sisengeng, uddani pale bali uddani, bali sitaro pannawa-nawa. Bahwa saya akan menggauli istri saya bernama Nur Asmi dengan baik menurut ajaran syariat Islam. Kepada istri saya, saya mengatakan takdir sebagai berikut. Apabila saya pasti meninggalkan. Tiga ni melo ke sini, ini negara je kita, bencong. Iya, tipulung. Hah? Tipulung. Toko gura lakin. Iya. Saya atau biarkan tidak memperdulikan istri saya 6 bulan atau lebih, dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian saya membayar 10.000 rupiah sebagai pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya satu kepadanya. Pada pengadilan tersebut saya memberi kuasa untuk menerima uang kuat dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional setempat untuk keperluan ibadah sosial. Upasa niasa. Nyawaku sapa.